Hei hei! Tere netirahas! Minä olen Walter Graavi siinä nyt oma kouluskettekamisella oma ympäri Eurooppa-reisiltä. Ja siis tänä olen joutunut siis Lätti. Pauskassa ommikulla olin Suvalkis. Poolas. Ja alustasin sieltä siis 71 graad oli temperatuuri väljas. Hotelli ei siinä oli veel jääs ja libe, aga sain umbes 100 meetrit kuidagi ära töristatud ja siis läks tee juba normaalseks. Mitte kuivaks, aga jääst puhtaks ja lumest puhtaks. Ja umbes 300 kilometrit siis sõitsin ära täna. Noh, siukse korraliku ämbritäie pena kulutasin ära, aga panin ilusti jälle tää tagasi ja nüüd on jälle paak täis ja homme hommikul saan alustada sõitu siis kodupoole. Täna olen siis viimast korda siin telgis, viimane telgivideo, rohkem neid reisilt neid kindlasti ei tule, võibolla tulevikus kuskil mujalt tuleb veel mõni. Ja kuigi ma olen kogu aeg ütlenud, et reis lõpeb siis, kui kodus kassi sülle võtan, siis täna avastasin juba, et kui poodi läksin süüa ostma, et nuudleid enam ei ole vaja. Vaatasin nuudli riiolit, alati võtavad sellise pilguga, siit on mul midagi vaja, mida mul on, kui palju ma pean juurde ostma. Ja täna vaatasin, et mõtlesin ka, et palju mul on. Tegelikult on veel, aga enam vaja ei ole. Ja ostsin hoopis õlut. Aldarise õlut ostsin. Noh, mida sa Lätist muud ikka? Kas ostad ikka õlut ju? Kõiki ostavad õlut. No paar pudelit võtsin niimoodi, et aga ma isegi neid vist täna ära ei joo kodus, no maitse neil on. Ja lehmakese kommi muidugi. No, ta on siin Karovka nime all või mingi siuke nimi on tal. Need oli kahte erinevaid. Üks oli Põkkovka ja teine oli Karovka, no umbes niimoodi, et pulli ja lehmakomm. Neid võtsin siis kaasa. Ja ma ei oskagi muud enam midagi öelda. Leedus siis kedagi ei olnud, ühtegi kontrolli, mitte midagi ei olnud ja Läti piiri peal sunniti mind siis täitma seda ankeeti. Täitsin seda vene keeles, õnneks oli mu sellel Androidil oli venekeelne klaviatuur ka sees. No ma ei tea, kust see sinna sai. Aga ingliskeelses oli seal mingi sõna, mida ma aru ei saanud. Siis ma mõtlesin, ma täidan vene keeles ja siis oligi niimoodi. Täitsin ära ja siis nad jäid sellega rahule ja homme sõidan siis Eestisse. Ma ei tea, kas seal ka tuleb täita või tule, eks ma täna internetist loen midagi. No võt, ja vägis hakkab reis läbi saama, aga ikkagi alles siis, kui ma kodus kassi sülle võtan, mitte varem. Aga jääge ikkagi liinile ja vaadake, aga ma hakkasin veel teen mingeid kokkuvõtteid ja räägin võibolla varustusest midagi ja võibolla siis kuskil märtsiks saan sellest siukse korraliku söödava videoga teha. Ja vaatame, mis mul siis siin tänases telgis on. Neid, mis ma poest tõin, neid suveniire ma ei näita, seda võib keegi reklaamiks lugeda ja siis on pahasti. Siis ei tohi enne 9 näidata neid suveniire. Noh näed, kiiver on siin laadimas, see kuulus kiiver, kus mul kõik need kuupäevad peal on, kui ma siit loen 17, 18 juuli 2020 Norra, 24 juuli Altas tehtud asi, eks ju, 10. august kuskil siin Norra põhjaosas. Ma kaua aega käisin siit Norra piiri läbi. No, aga ise on siis see telk mul siuke voodi. Ma jõudsin juba segi magada. Asjad on siin kõik unikus. No siin ei ole nii palju konkse ja kõiki asju, neid ei kõlbagi konksud otsa panna. Püksid, värgid kuivavad, kohvrid kuivavad. Ongi sõna otseses mõttes vannituba. Suur peegel, peeglid mulle meeldivad. Ja siis, oi, mis nüüd juhtus? Ikka juhtub ju. Vesi hakkas jooksma valesse kohta, küll ta ära kaab. No võt, ja siia lähen siis täna vanni. Mõnulen viimast korda tee peal vannis. Siis ilus ja kihtan siin.
Nii kaua kui mina seal koomuskit tegin, nii kaua vesi jooksis maha kõik. Olge siis terved ja tšau-pljau! Nüüd lifti ja koju. Õhtuks olen kodus lahe. Thank you. Check me out. Was everything all right? Yes. Have a nice day. Vihmakatteid ei pane. Pane kohas, pane. Vihmakatteid pane siia tagasi. Võibolla läheb tee peal vaja. Kus on suveniirid, siia lähevad ka vihmakatted. No nii, hakkabki läbi saama. Viimane hotell Pauskas. Ja siis sõitu teele. Tšau, tšau! Oi, neid riideid on palju. Õppes kodaima. Tuleb vajutada nõud. Suure 4,5 graadi. Oh, hea soe. Viiver ka sisse lülitada. Ja Eestisse.
auto osta. Osta ise auto. Thank you.
iga õige eestlane tuleb siit kirikust enne läbi, kui ta koju sõidab. Nüüd lähen superalkost läbi, ostan ühe suveniiri kaasa ja siis koju.
Mis tunne ikka? Tehtud. Maja oled ära lõhkunud siit ja... Ja. Ei ole, ega ma väsinud küll ei ole sellest reisist. Tule samm taas, ole. Ole hea ära nüüd liigutama. Kriuks, kriuks. Tule siia nüüd. Kus see kass nüüd on siis? Kus see must kass on, kellega tuleb kodu pikse ukse ees pilti teha, et reis lõppenuks lugeda? No, nüüd sa tuled ja siia. Kus see on? Nüüd tuli välja. Mis arvad, kus nüüd õnnestus pilt? Õnnestus. Lähme tuppa ja lähme. Lähme tuppa. Lähme tuppa ja lähme sööb. Lähme tuppa ja.